Chwng tini oro Old Agartala block ni jara Radhamohanpur VC, tai onyo VC bo tongo. Chaita VC. Chwng actually Old Agartala block o chaita VC khobjak. Tai kaisa kwrwini bagwi chwng BAC form khlai manya. Amo chini bai belai khe amo deprivation. Tamai chwng VC chairman se kwrwi chini aro. Hwnkhe ani bagwino chini o chaita VC milwi amo chwng thanai o chithi bo lainai koi tam khaikha hwnkhe abono Belbari block o tlangnani bagwi. Kamo already proposal pai notification ongkhorbaikha, bebak ongkhorkha. Ongkhormani yagulo tabuk through website o Old Agartala block ni exclude khlainai, Belbari block o include khlaina simi se baki tong sini. Kintu takphano abo wngya. Khe chwng tak doctor malaimani pore khub kaham no bo saka, khub positive no. Tabuk omo government rok sorkar tei uansugwi tongo hinwi sao. Amo to bini kok ya, ang bo decision nai maya hinwi sao. Government uansugwi tongo, boni uansukmung different wng mano hinwi nai. Tabuk sana mai khe mo si, bo khe sao jephuru election wngkha, election paimani yagulo VC election rok wngkha, aboni pore o bai khaimano abo government se man sinai. Tabuk kok khe orono aswk bosor lai thangkha, 3 bosor lai thangkha, tabuk phano VC election khaijakya. Kintu panchayat election paikha. Khe tabuk oro nai nai, omo chwng sijak o nukha, tamo je bai khe chwng ADC ni joto village council khe election khlaijakya. Kam number one deprivation. Tabuk samung khaitokya kwbangma. Karon elected representative kwrwi VC o. Amo samung khlai maya wng tongo. Tamo khe tabuk chini o je, chini mo genuine case bo saka, bo chini genuine case tamo khe chwng o chaita block chwng VC form, chairman se khlai, VC chairman se form khlai manya. Hwnkhe belai chini bagwi chwng deprive khlaijagwi tongo, Old Agartala block tongnai rok. Amo hai khe tabuk ang bai se malaimani pore bo to kaham saka. Tabuk abono sorkar chwng abono aswk 3 bosor, 3 bosor election khaiya, VC election khaiya. Tabuk development samung khlai maya kwbangma. Amo hai khe tabuk o je election paikhe se borok abo samung nainani kaisa romphinani kwbangma technical issues tongo, problem tongo. Haini bagwino chwng tini oro phai malaimani yagulo tak sai mankha. Maybe o election paikhe se mano, election ya khe chwng sai manya tamo wngnai. Haini bagwino chwng Old Agartala block jara chwng to deprive wng tongo, VC chairman kwrwi. Amo chwng kok rok salaikha, chwng further action tamo khlaijaknai khlaijakya. Chwng wait khlainai at least VC election, further action chwng tamo khlainai khlaiya, chwng abo chwng bwskango chwng step nahanai. Mane wngkha tabuk o charta VC no khagwi talang sinai oroni. Khagwi talangnani amo already jephuru Jishnu tongo. Already government decision naharwi no pura notification tikhlaino borok amo khlai paikha. Charta VC no Old Agartala block ni charta VC tai onyo block rok bo tongo. Onyo VC rok bo tongo, onyo block ni. Kintu Old Agartala block ni charta VC tongnai no abono khakna bai, Belbari twlangna bai already decision najak. Decision naha paijak. Kintu tabuk khe chwng tam sai mankha government kaisa uansugwi tongo, different way o uansugwi tongo hinwi all khna phio kaisa. Director sao bo to abo ang bo sai manya, ang bo decision nai manya. Kintu mane uansukmani le borok kaham ni phaisingo de, khaknani phaisingo de uansuk khna, na oron tonwi narok. Ya, abono baksa saman khe borok bo tam director je samani khe abo nomo to genuine case khagwi phano mano, khaiya phano mano, amo tabuk chwng sai manya, bo sai manya so. Baksa, baksa block ni, baksa area rogo kwbangma Amarpur rogo tongla, amo suru chini oro simi ya. Bongni bo borok receive khlaio complaint rok hai ta. Tak chini mangkha borok bo sai mano je chini charta VC se kwrwi. Je chwng VC form khlai manya, VC chairman. Tamni chwng ekdom deprive khlaijak. O Old Agartala block tongnai rok. Ang bai chwng chai tongmani je Old Agartala block ni je charta VC no khagwi nai chwng bo VC chairman khlai manani. Amo chini chai tongmani. Amo chai tongmani. Hwnkhe no tini khaima tongo khe tamo TSF no khe tamo. Na, chwng abo chini Radhamohanpur VC, Radhamohanpur VC area ni hinwi chwng, o chini Old Agartala block ni hinwi chwng khlai mani.